Daluyon. Napalabas, iti ipapan ni Senyor Ismael ijay lugar da Mateo. Kinasarita na nila kay Mindo. Ket insingasing na akasayaatan no panawan langan dagiti agindeg ti lugar da. Ngem tapnusan nga agatap tilakay. Kinuna ni Senyor Ismael apampanunuten na laeng ti karadkad dagiti agindeg. Iti sabali abangir, pinatgan ni Vanessa ti panangawis ken kuana ni Andreo. Tapno adda amaala na ti panagtalag ti lalaki. Kabayatan na, nakita da Loretta ken Manuel ti ipapan dagiti pulis iti lugar ti naud-udi. Ngem pimanaw metla adagos dagitoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Kasla imbay la nagpasyar ditoy dagiti a pulis. Dandani awan mo tinaramid da. Saan da pa'y adimsag itilugan da itay? Ngampim manaw dan. No, da kami ka ni Mateo. Saan kami namasdaaw? Anya ti kayat mo asawan, Manuel? Kanayan ni ibaga ni Mateo nga awan mo't lang ti pagmamaayan ti amin. Di kagbutang Loretta. Anya day chay, Manuel? Apay akasla di ka man la nagdanag. Uray ni Mateo. Dinamita day jay. Agdin dinamita daman hindi ta pagminasan. Nairuam kami ni agindag dito iti panagbetak ti dinamita. Iso akas laawanan anyaman na kanyak tinangigta. Nakabutbutang. Kaslapay kit din na dayag ti daga. Dayta ti pagamkan ni Mateo. Amangan nga nimo. Tinasaya. Umay kan Loretta. Pumanaw tamot to. Imunan ni Mateo. Saan ko maamasayar tirik nam iti damagakan ka ha, Andrew? Anya deta, Vanessa? Apay atong galada pagsaritaan nyo ken ni Papa. Kat kanayon nga agpupok kayo iti biblioteka. Sa anak mat nga agat atap, ngam mas daawak laang. Anya ka dila unay ti pagsarsaritaan nyo. Tanaskan nga agpupok kayo pa ijay. Masansan ano adda kami iti biblioteka. Kat agre-relax kami. Amumot siguro, no anya ti kayat ko asawan. Dangdanggayak ni Senyor nga agitagay. Ha? Saan may pagsarsaritaan ti maipapan iti negosyo, no adda kami iti biblioteka. Kaya't milang ti ag-relax. Kastagayan, kung naklakit din no negosyo lata ti pagsarsaritaan nyo. Saan, Vanessa? Kasano nga ro din? Patuloy akong dumagasak pa iti may sa branch ti negosyo. Adda ngamin imbilin ni Papa mga ramida kay Jay. O sige, aganad ka, Andrew. Agyaman ha, Vanessa. Sige. Nalai nga agpambar ni Andrew. Nga may mayatan ti inaramid ko. Saan ka nagpadlaw nga agdwa-dwaak. Tapno saan nga aggatap kanyak. Talaga akas la agdayag ti daga. No kasde nga agpabetak da iti pagminasan balasang ko. Nang runa iti ayan nyo kada Manuel kan Mateo itay. Nakabutbutang ijay abanda balasang ko. Nakabutbutang nga rod, Nana Marcela. Nagdanag akiti agda kami ijay. Tinakabutbutang Loretta. Amangan nulumok ng tidaga. Kat marga ay tibantay. Nana Marcela? Numapasamak dayta. Adulakit di ti maisagmak, Loretta. Kat dayta ti pagdanagan mi nga agindag dito eh. Maawatan kayo, Nana Marcela? Dayta ti sang kaibaga ni Mateo nga anak ko. Iso akayat na atubngaran ti panagminas. Kayat na amapasardang sakbay nga dadakes amapasamak. Ti pagbutngan mikin ni Mindo. Amangan no adakit didakes amapasamak kan kwa na. Ngam awan tupay laeng tinagmamaayan ti ilablaban na. Magustuak ti makit-kita kita kada kayo kini Andreo, Vanessa. Papa? No idi pa ila kumakas ta ti inaramid mo. Nalabit nga agasawa kayo kumaitan. No apay ngamin nga itala nga makaamiris ka. Papa, saan ko man aday ti pagsaritaan tayo? Tinapatag kat nasingad kamin ka ni Andrew. Saan ka di? Sabagay. Patsa ka matulong anak ni Andrew, Papa.
Ha? Anya ti kayat mo asawan? Di mat kayat mo asya kung ti mangi-manage iti daduma a negosyo? Umanugot akon ita, papa. Basta ti kayat ko, ni Andrew ti mangisuro kanya. Anya? Wan, papa. Kayat kon nga i-manage ti daduma a negosyo. Vanessa, saan pa'y laing nga ita? Ha? Ngam apay, papa. Kuang amin, dadagiti mo so aparikot ita kadagiti negosyo. Naska na maurnos pa'y nga umuna dagijay aparikot. Sakbay nga imanihar mo. Tapno awan to ti parikot mo. Apay anak ko ng tikasta, balasang ko. Sinubok ko ngamin ni papa, yaya. Kinunakkan ko na nakasagana akon amang imanihar iti negosyo mi. Kasta ngamin ti kanayon na nga ibaga kanyak idi. Ngam itay imbagak ang nakasagana akon, kunana asaan pa'y kano nga ita, gaputa at darimswa aparikot. Anya? Madlaw kong agduma ti pambarda ka ni Andrew, no agdamagak maipapan iti negosyo. Iso nalawagan kanyak ti amin, yaya. At dalakit di ilimlimod da. Ay na, Vanessa. Siyak ti maamak iti kastang ar-aramidam. Yaya, Ang mga noan yan tukid iti mapasamakan ka. Iso akasayat ang siguro no sardeng am ti kasta nga ar-aramidam. Bay amlatan ida iti negosyo da. saan ang mabalin, yaya? Kaya't ko aduktalan no anya ti ilimlimod da kanyak. Kat aramidag ti amin, tapno maamwak dayta. Masayangan ni Mateo, nana. Ta saan na mismo ni Senyor Ismael ti nakaimatang. Wano nakarik na iti amin, nukas di nga agpabetak da di ta pagminasan. Ha? Apay ka no, Manuel. Anya ko mga min ay ati mapasamak. No bilang ni Senyor Ismael ti makarik na iti amin. Tapno maamuan na kumaa. No apay madanagan tayo. Ken no apay pagkadkadan tayo ti panagminas da dito'y lugar tayo. Tirigat na, Manuel. Ni gobernador ti akin kukwa iti pagminasan. Apay kumaan ni Senyor Ismael tinasken a makapadas iti amin. Nana Marcela. Anya kumangay ti maaramidan ni Senyor Ismael. Nga uray no iso ti makapadas iti kas iti napadasan ni Loretta. Manuel Barok, kastamot laeng ti kanayon nga ibagami kin ni Mateo. Narigat ti agi papanlatan. Isu atulungan na kami amang bawing iti panunot ti gayem mo. Sa dino nga tati ayan ti kabsat ko. Naawan mat gayam dito yung mansion nyo. Kunana matket di binilin kano ni papa, adumagas iti ayan ti negosyo da. Kasta gayam. Oh, apay ang nagsanay ka itinaunag, Vanessa. Ininot ang mapampanagnakak, apod no ti atap ko. Nga da ilimlimod da manong mo, kan ti amak. Anya? Day tatiagpay so, Loretta. Dumngag ka. Isalaysay ko kan ka, no apay ang naibagak ti kasta. Manipod ito imbaga ni Mateo pagpustwak. Matanawagak nga daigam ti sumagmamano alalaki nga agpagnapag na dita pagminasan. Talaga nakabutbutang ti kastoy ang mapaspasamak. No daigam da. Kaya't asawon da ita. Nakasagana da nga rod na agaramid iti maikaniwas itanyaman akan ito. Talaga delikado ti plano ni Mateo asumurek dito pagminasan. Sininyasan ako ni Mateo. Pumanong kami kanon dito. Tinasaya. Suruta ka daros. Diyak kaya't ti mabati dito. Saan kayo kadimit la masikuran dito, Dodo? Sana pulos, boss. Iso na lang ta madanagan kami. Anya ti kayat mo sawan? Anya ti pakadanagan nyo? Amangan no malugi kakada kami. Saan ka amawatan na? Ilawlawag mo ti kayat mong ibaga. Bastante ti kasapulan mi dito'y hideout, boss. Kalpasan na, manmanumat nga daibilin mo kada kami. Iso ako na nga mga numalugi ka kada kami. Dodoy, sana parikot kanyak ti kwarta. Uray dublek kuno triplek pay nga tati ipaay ko kada kayo. Awan anyaman na kanyak.
Sana ka malugi akas iti kunam. Bili ba ka talaga kan, boss? Baknang ka talaga. Tilang kapatgan kanya, ket ti kinapudnuyo kas buyot ko. No may papaniti dayta, boss. Sana rumbang apagparikutam. Nakasagana kami amang ibuis iti biyag mi. Para kan ka. Nagkuyog kayo kadikin ni Mateo, Manuel. Oo, Nana Marcela. Naggapo kami iti talon. Jay agpay subarok. Sa dino tinapanan niyo. Ha? Saan kayo ang makapaglibak kanyak, Manuel? Nasabat ko ni Erning. Naggapo ijay talon. Iso tinag ko na nga awan kayo kanu ijay. Ni saan man, Nana? Naggapo kami talaga iti talon. Ngam na pagnumuan mi ti mapan ijawaig ka ni Mateo. Iso di na kami nakita ni Erneng. Ha? Day tatagpay so Nana Marcela. Mamati kayo kumakanyak. Ore agdamag kayo ka ni Mateo. Agpay so ti ibagbagak kada kayo. Sa di naman ti papanan nyo kini Loreta, iha. Agpalpaliwa, Papa. Iha, kanayon kayo latan ngagpalpaliwa. Papa, anya ko mga iti aramidak. Di mo matun kayat nga ipamanehar kanyak ti daduma negosyo. Ha? Diyak mo't kayat ti maikan dito'y mansyon. Kang runaan na, diyakon kayat ti agsubli di abroad. Vanessa. Iso atap no sa anak ka masikuran, naskan nga agpalpaliwaak. Kat na imbaglaangan, tada ni Loreta agayam ko amang kuykuyong kanya. Bagbagam man ni Vanessa. Senyor. Jak magustuhan ti kasja ajar na. Kanayon lata na pumanaw dito'y balay. Kumpurmiladitan ti papapanan na. Senyor, no agtaltali na udla ang diti mansyon ni Vanessa. Ang mga no day tamang palpaliiw lakada kayo ti araramidan na. Ha? Kaya tsuka di. Kuston, sumardeng kan. Imbagak la abagbagam ni Vanessa. Ngam nagadon ti sinaom. Iswa sumardeng kan. Huston da ito'y asaritaan. Masansan nga agsarsarita itada Mateo nga anak ta, kantigayim na ni Manuel. Dikad na saya at tapno malipatan na no anyaman ti plan-planun ng aramidan. Ay, Apay nagsinaay ka itinaunag, Marcela. kasanun no adagayam sa bali apang panggapenda nga aggayam. Si Kamit. Saan ka ngamin ngagpanunot itinuan niya laditan. Nakarkaro nga agbalin anakiro ti amin no kanayon tayo akasta. Ay, pasensya kan kanyak mindo. Diyak lang amin malapdan ti bagi. Gamsaan nakmat siguro ang mababalaw. No agpanunutak man iti kumpurme. Ngamin talaga sa bali itandag ito'y apasamak. Dito'y lugar tayo. Nakaamamak, Vanessa. No adda ka la kumaitiday di akan nito. Sigurado ang nagbutang kamot. Isumat lagaya makastalauna yan ti panagkadkad da Mateo iti pagminasan. Wen, Vanessa, iso na lang taawan mo tinaaramidan da. Nangro na ita taagup operatan ti pagminasan. Loreta, panagkunak, saan pa'y anala daw ti amin? Ha? Anya ti kayat mo asawan, Vanessa? Narugyan tamutlaangan da ito'y ngararamidan ta. Idiretsotan. Ti anya? Saan ka amaawatan? Suportaran ta da Mateo iti anyaman nga aramidan ta. Vanessa? Makamuditan. Uray makalaban tan dagiti mismo akadaraan ta. Umanugot nga ta ni Loreta, iti singasing ni Vanessa. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas,
Kabayatan ti panagsarsarita da Manuel ken Loreta. Nakangeg dagitoy iti panagbetak a nagtaod iti pagminasan. Nakaro ti panagbuteng ti balasang nang runapay. Ket kasla na dayeg ti daga. Gapu iti nasao a pasamak. Iti sabali a bangir. Napan ni Andreo iti ayan da Dodoy. Ket kinumusta na ti kasasaad dagitoy. Nako na ti buyot na. Nga awan pulos parikot. Gapu ta magustuhan da iti lugar nga ayan ti hideout da. Kabayatan na, nagkuyog manen da Loreta ken Vanessa, ket nagsarita da adwa. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Loreta, panagkunak kat saan pa'y analadaw ti amin. Anya ti kayat mo asawen, Vanessa? Narugyan tamatlaangan day tingar aramidan ta. Idiretsotan. Ti anya? Saan ka amawatan? Suportaran ta da Mateo iti anyaman nga aramidan ta. Vanessa? Makaamuditan. Nga uray pa'y makalaban tan dagiti mismo akadaraan ta. Anya? Vanessa, sa bali ti ugali ti amam. Naimbag ni Manong Andrew, takabaelak a kontraan. Angem si ka, di mo pulos makontra ti amam. Amangan no da kayo pa'y timadaan iti parikot. Sigodan nga da parikot mi, Loreta. Sipod na adda anak itinakam. Addan parikot mi. Gaputa aging gaita. Awan apulos ti ibagbaga na kanyak maipapan iti inak. Banag a pagsaksakitan tinakam ko. Ngam ikagkagumaakla ang nga iyaw awan. Saan alimod kan kadayta, Loreta? Vanessa? Ikagkagumaak nga urnusan ti parikot. Ngam nadnadlaw asaan akayat ni Papa ama urnos. Gaputa masiguradok nga damanan ilimlimod na maipapan iti negosyo da ka ni manong mo. Nakasagana ka kadi amang tulong kanya. Sipod ubing ta, agpada ta amang hayat launay itinalinteg, kan nasaya at apanagbiag. Saan lang nga para kadata? No dikat para pa iti dadduma. So asaanan anas kan adamagam kanyak no tulungan ka. Ngamin, sipod pa'y idi, amumon asup-suportaran ka, gayam ko. Nasaya at tanadanon ka dito'y parangan nyo, Manuel. Ni, tatamin daw. Apay ka day. At masapol yung kanyak. Di ako nagpalpalikaw pa'y barok. Tata, Si Kati kasingidan agayem ti anak ka. Iswa pa nga asin. Tasaan ka kumanga gulbud kanya. anya ti kayat yung asawon tatamin daw. Amok nga dadagiti panggap ni Mateo nga ramidan. Patsik adi na maipatungpal dagita nga agmay-maysa. Iswa mambalin ka di ama-amwa. Noan niya dagita apang panggapan nyo ka ni Mateo nga anak ka. Ni, jak amo dagiti panggap ni Mateo tatamin daw. Sigurado ka, Manuel. Uwan, tatamin daw. Basta ti kunanalaan kanyak. Si putak titignay da Senyor Ismael, no dak iti mansyon da. Day talaang man. Alangarod, agyamanakan ka baro. Mala, patuluya kaon. Laging hitok tatamin daw. Ngamjak mabaling nga ibaga kada kayo dagiti nagsaritaan mi ka ni Mateo. Ngamin, di na kaya't nagdanag kayo. Nagkuyog arimuar da Loreta kapsat mo ken ni Vanessa, Andreo. Kasta ka di, senyor? Day tati agpaiso. Napananda nga ta. Ladingay ta ka, Andreo. Hangam jaka amo no sa dino tinapananda. Amo matendagi jay no isuda ti agkuyog. Kumpurmi laditan ti pakadandanunan da. Senyor, Apay, saan ka di nga ibagbagakan ka ni Loreta nga agsarak da kini Vanessa? saan, senyor? Ken jak bibiyangan dagitar aramid ang tikapsat ko. Ultimo nga rod ti bukod na ang negosyo kat jak bibiyangan. Ani nga rod Vanessa, kaya't na nga imanihar ti daduma ang negosyo. Awan matidakas na, saan ka di, senyor? Andreo, amo metasaan ko amabalin nga italagkan kwa na ti maipapan iti dayta. Tadakkel ti posibilidad na
amadoktalan na ti ilimlimad ta. At datan dito yung lugar da, Mateo. Kasla nakarikap mat day tabalayda, Loretta. Ha? Wen nga agpaiso? Rimwarda nga ta? Diyak mo, nga mabitlaang, doon sa agak, taamwak no adda tao di taayan da Mateo, wan no awan. Yaya Claring. Senyorito Andrew. Aday ta ka man nanyaya. Sana rumbeng awagan na kiti kasta. Andrew. Kasta, amuyo ka di. No sa dino tinapanan da Loretta kan Vanessa. Ladingitak barok. Ngamjak amo no sa dino tinapananda. Yaya Claring. Jak ngamin ugali, adamdamagan ka ni Vanessa. No sa dino ti papanan na, no kasjay arumwara. Adamat ngamin dagiti gundawa nga ibagana, no sa dino ti papanan na. Ngam iterimwarda ka ni Loretta, di na imbaga no papananda. Kasta ka di, nana? Iso apasensya kan, jak maibaga no sa dino tinapananda. Impagarup mi no awan tao, Nana Marcela, ngam adda kayo matgayam ditoy. Kadno adamot laeng itay ni Mateo di taparaangan mi balasang ko. Saan min anadanon, Nana? Ay, sa di naman nga tan tinapanan na. Naglayon ni Loretta ijay anda Manuel, Nana. Bareng no adda ijay ni Mateo. Sapay la kumangarod ta adda ijay ni Mateo. Ngamin, sigurado nga adda manen ti sabali nga as-asikasuan na no bilang awan ijay. Nana? Di man aklunan ni Mateo. Amumi nga adda ti limad nga aramidan na. Kat day tati pakadan agak. Tama nga no anyakit di ti mapasamak kan ko na. Di kay agdanag, Nana. Naanad ni Mateo. No anyaman bilang ter aramidan na. Mamati ak asaan ama isagma. May salang mati masigurado apagaayat apapananda Vanessa kan Loretta. Ijay ayan da Mateo. Isasurutak langan ijay tapno makasaritak. Amok nga da pa naggusto ni Mateo ka ni Vanessa. Kastamot ni Vanessa ka ni Mateo. Ang tsak itulok akas ka ni Mateo lang amamirmiraot timang karibal kanyak iti panagayat ni Vanessa. Nakarkaro adyak itulok nga atiwon nakit din ni Mateo. Anya timbagakan ka ni Andreo sakbay apim manaw? Damdamagan na kanyak, no sa dino tinapananda Vanessa, senyor. Day talaang? Awanan ti sabali, Senyor Ismael. Agsasao ka ka di ti pudno, Claring. Sa anak ang mabalin nga agulbud kat kayo, senyor. Amok akaguradak no aramidak dayta. Wah, Patyon na kuma. ala. Pumanaw ka ni ti sangwanak. Ha, Nalawag ti imbaga, Claring. Pumanaw ka ni ti sangok. Taamom met ajak kayat amakit kita ti panagrupurupam. Agsarsarita da Vanessa kan Mateo, Manong Andrew. Kasta ka di? Wen, Manong. Kayat mo, ta ipakaamok ti kaadam? Saanan Loretta? Ang mga no napatag ti pagsarsaritaan da. Sigurado ka, Manong? Di mo kayat nga ipakaamok nga da ka? Saanan? Sinigurado ko lang no adda kayo nga agpaiso dito'y kan ni Vanessa. Saan da ngamin nga amoy di mansion no sa di no tinapnapanan nyo? Sana bali, tamadamdamalaang, agsubli kami ton kan ni Vanessa ije mansion. Kasta ka di? Wen, Manong? Alang araw din natin ko. Diya ko nagbayag. Ibagam tulangan ka ni Vanessa at malanak dito'y lugar da Mateo. Kabisadok ti kabsat ko, Nana Marcela. Patyak nga agim imon dayjay. Anya ti kayat mo asawan, Loretta. Itay imbagak kan kwa nang agsarsarita da Mateo kan Vanessa. Nadlaw ko ti sabali adjar na.
Nga ora imbaga na asaan kon asi nga anda Vanessa ken Mateo nga agsarsarita. Anya? Loretta balasang ko. Diyak kayat nga dati rumso asaan apag kinaawatan da Mateo kanti kapsat mo. Nana? Iso adi ka madanakan. Takasaritak ti anak ko. Nga adaywan na ni Vanessa. Ha? Nana Marcela. Di kayat ko asawa. Maawatak no apay nga agimon ti kapsat mo. Agayat lakit dikin ni Vanessa. Iso adi ka madanagan. Kasaritak ni Mateo. Diyak kaya ti makibiyang iti personal abiyag mo, boss. Ngam ga po takinid daw mo ti opinyon ko. Ibagak nga rod ti kapanunutak. Anya day ta, Dudoy? Kasayatan wag sigurado kan, boss. Anya ti kahit mo asawen? Sana narumbang agbayag pa iti amin. Ikalay samon ti babae nga ibagbagam. Dudoy? Sikan tinagkuna itay simmangpet ka. Adi mo magustuhan ti kinadagkat da Vanessa kan Mateo. Saan ka di, boss? Pudno day ta. Agad adal da payla idi. Madlaw ana deket dan. Ket madlaw ko asa na nagbaliw day ta. Nga uray no mano atawen anagin na dayuda. Gapo iti ipapan ni Vanessa iti abroad. Apay, boss. Kayat mo ti maunaan? Anya? Diyak kayat, Dodoy. Diyak itulok nga da sa bali amang tagikwa ka ni Vanessa. Siyak lang tirumbang para kan kuana. Kastagayam tinapasamak. When Vanessa, Jack mat dinamnama akas ti epekto ti amin kanina na Marcela. Naamok laang. Jack la ko man dinakdakamat. Awan ti basol mo, saan arumbang ama konsensya ka? Ang kasanon na talaga akasarita ni Nana Marcela ni Mateo. Katliklikan na kan. Panagkunakat, adan ka ni Mateo dayta, Loretta. Anya ti kayat mo asawen? Ada bukod na panunod. No bilang taliklikan nakman. Patsyak agapo dayta iti bukod na desisyon. Saan kat agapo kanina na Marcela? Vanessa? Kastala dayta, Loretta. Iso akasi tinakunakon kan ka. Di mo si diren ti bagim, taawan ti basol mo. Ne, asidagtan iti mansyon. Dumagas kan tupay, ah? No maminsan ton, Vanessa. Pasensya ka la kuman, ha? Ngam adda pa'y ngamin tinaskan nga asikaswan. Lumabalin ko nga, Vanessa. Awisan ka, Romar. Andrew, di ka kaya tapagkadkadan? Ngam mabalin ka di nga inton maminsan tulakuman? Apay, Vanessa. Medyo mariknak ngamin anabanugak. Kaya't ko kumati aginan na. Sikati makam mo, Vanessa. Saan ka kaya't apilitin? Amom day ta. Agyamanak. Sige, panawan ka pa dito, tayo nakagpalas. Saan ang mabalin day doy? Jak lakit di itulok nga da makauna kanyak. Iso anas ken ngagtignaya kon. Dandani nagsaruno kayo laang ka ni Andrew, balasang ko. Sangsangpet na mutlaeng. Kasta ka di, Yaya? Ngam itay pa yapimanaw ijayanda Mateo. Apay balasang ko. Nagrana kayo ka di, ijay? Saan kami ang nakapagsarita ijay, Yaya? Ngamin, pimanaw mutla ka no adagos ni Andrew kuna ni Loretta. Kasta ka di. Wan, iso na laang ta. Kuna ni Loretta ang nadlaw na akaslaagi mo ni Andrew. Idinamon nang agsarsarita kami kan ni Mateo. Ang mga nuan niyan to, kit di ti mapasamak iti nagbautan da Mateo kan Andrew, balasang ko. Iso arumbang nga anadamot lata, ti pandakisiningid mo kadakwada. Anya ti ko naman napataga pagsaritaan ta, Andrew. At nakadiri mo so aparikot iti negosyo ta? Awan, senyor. Anya nga ro ti pagsaritaan ta? Senyor, kaya't ko pagsaritaan tanti maipapan kada kami ka ni Vanessa.
Nabayagan nga ibagbagam nga awan ti sabali ang maikari iti anak mo ani Vanessa. No sana siya lang. Saan ka di? Ketwen, Mert. Asino kumapay ti sabali? Si Kalang. Iso adi ka madanagan. Pues, kasayatan nga rod ang makapagkalay sa kamin ken ni Vanessa iti kabiitan a panaway. Umanugot nga ta ni Senyor Ismael iti kayat ni Andreo. Gagayem, di yuliwayan adenggen, ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Daluyon!